Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Студиын Анатолий Добряков. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Гурт возёс, тодосъя доктор Анатолий Золотарёв вордскем дырысен 90 ар. Гурт удысъя академиын солы сӥзем конференция ортчиз. Тодосчилэн тыршемез улсын гурт удысэ трос вылез пыӵаз. Ижкарын Кузебай Гердлы сӥзем нуналъёс ортчо. Со улсын пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Толон Кузебай Гердлэн творчествоеныз тодматскизы Ижкарысь 100 номеро школаын дышетскисьёс. 19-тӥосыз элькун тол гурт шудонъёс кутскытозь одӥг толэзь кылиз. Кытын улозы, кытын сиськозы но кин пумиталоз спортсменъёсты, ваньзэ рос-прос эскероно но кулэезъя радъяно. Толон Ижкаре вуиз Россиысь сухопутной ожгар кужымъёслэн кивалтӥсьсы Владимир Чиркин. Кык нунал ӵоже со элькунысьтымы оборонная предприятиосын, Ижмаш, Ижмех, Купол заводъёсын но Сарапулысь радиозаводын поттэм ваньбурен, озьы ик НИТИ-Прогресс огазеяськонлэн пилоттэк лобась самолётъёсыныз тодматскыны чакла. Владимир Чиркин сухопутной ожгар кужымъёслы кивалтӥсе алигес юнматэмын, но Удмуртие вуэмез асьме дорысь оборонная предприятиосын тодматсконэн гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Чакланъёсъя, ожгар кивалтӥсь вуылэм бере элькунысьтымы предприятиос оборонная заказъёс басьтыны быгатозы. Нош асьме заводъёслэн Россиысь ожгар кужымъёслы вань мае ӵектыны. Трос лымы ю-нянь удалтонлы, шуо гуртоос, нош сюресчиос понна лымы уно сюлмаськонъёс вае. Кылем нуналъёсы усем лымыез утялтон бордын Ижкарын 140-лэсь уно техника ужаз. Урамъёсы 700 тонна пала сылалэн луо сурет но 40 тонналэсь ятыр хими реагент пазямын. Нырысь ик лымыез сузян ужъёс мыно ульчаослэн тубон-васькон интыосазы, озьы ик сюрес вожвылъёсын. Нуназе транспортлы ветлыны люкетонтэм вылысь троссэ ужъёсты уйин быдэсъяло. Соин ик кар администрация автомобиль кузёослы нимысьтыз вазиськонэн потӥз. Машинаосты сюрес урдсы кельтоно ӧвӧл. Соос урамъёсы сузяны люкето. «Россилы котькуд нылпи дуно» — сыӵе нимын ӵектос улонэ пыӵаны кутскиз элькунамы. Со улсын анай-атайтэк кылем пиналъёслэсь улонзэс умоятон но вордосэ басьтон ужлэсь ӟечлыксэ ӝутон ужпум пуктэмын. Тодады вайытом, кылем ар пумын та ужпумъёсты ик нимысьтыз указэн юнматӥз Россилэн азьмуртэз Владимир Путин. Пуктэт быдэсъяськем улсын элькунмы сирота пиналъёсты вордыны басьтэм анай-атайёсты дышетонъя школа усьтэмын луоз. Нош нылпи юртъёсысь попечительстволэн кенешъёсазы депутатъёсты но мер огазеяськонъёслэсь ёзчиоссэ кыскыны чакламын. Ваньмыз со мумы-бубытэк кылем пиналъёсын ужанэз пайдалыкогес радъяны юрттоз, лыдъяло ӧнерчиос. Нош элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков толон Москвае кошкиз. Кык нунал ӵоже со Россия президентлэн администрациысьтыз но правительствоысь пӧртэм кивалтӥсьёсын пумиськылыны чакла. Кылсярысь, культурая министрен Владимир Мединскиен Пётр Ильич Чайковский вордскем дырысен 175 ар тырмонлы дасяськон но юбилеез пусъён сярысь вераськон мыноз. «Газпром» акционер огазеяськонлэн кивалтӥсезлэн воштӥсеныз Михаил Середаен пумиськон дыръя Удмуртиын мерлыко проектъёсты улонэ пыӵатон, чагыр эстӥськон кыскон сярысь вераськон ӝутэмын луоз. Со сяна, хими ожтӥрлыкез быдтонъя федерал программа быдэсъяськем улсын Кизнерын мерлыко объектъёсты лэсьтыны ватсаса коньдон висъян сярысь вераськыны чакламын. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын туннэ гурт возёс тодосъя доктор, профессор Анатолий Золотарёв вордскем дырысен 90 ар тырмонлы сӥзем конференция ортчиз. Ӵапак та тодосчилэн тыршемез улсын элькунысь трос гурт удысэ трос вылез но пайдалыкоез пыӵаз. Конференцие вуылӥз Вероника Ваулина. Таиз ӟег, таиз тритикале и чабей. Татьяна Гамберова Ижкарысь гурт возёсъя академиысь студентка. Анатолий Золотарёвлы сӥзем конференциын ӟеглэсь но чабейлэсь кылдытэм гибрид тритикале но солэн пайдалыкез сярысь доклад лэсьтӥз. Со более крупной луэ. И со тӥськутэмын самой умойзэ ӟеглэсь, со бадӟым шуыса. И умой свойствоез белокъёсын данъяське шуыса, со чабейлэсь пыремын со свойствоез тритикале. И со понна ик туж крупной луэ, зернённость колосъёслэн туж бадӟым. Малы ке шуоно, соин ик урожайность но луэ бадӟым та культуралэн. Студентъёсын опыт закладывать кариськомы, ӟеглэсь нянь ческыт луэ, шуо ваньмыз, о ведь. Чабейлэсь то ческыт но, ӟеглэн ческытгес луэ. А студентъёс опыт лэсьто ӟеглэсь тритикален сураса и чабеен тритикален сураса. Кудӥз пайдалык луоз. Мукет республикаосын, городъёсын тоже сыӵе опытъёс вань, и ини нянь поттыло ни сыӵе тритикален. Конференцие Россиысь вылӥ дышетсконниосысь студентъёс, аспирантъёс пыриськизы. Анатолий Золотарёвез тодазы вайизы. Тодосчи ас вакытаз толйысь ӟегез эскерон бордын тыршиз. Кыӵе солэн пайдалыкез но кызьы ӟечгес толйытоно. Ужъёсаз будос висёнъёсын нюръяськонлы нимысьтыз саклык висъялляз. Конференцие вуизы Анатолий Золотарёвлэн вордскем палъёсысь, Глаз ёросысь «Пестро саес» ансамбль. Пӧжы гуртын вордскем но будэм тодосчиез гуртоос тодо, солэсь ужъёссэ гажало но азинто. Глаз ёросысь валтӥсь агроном Римма Дзюина верамъя, ӟег чабей сярысь трослы умойгес. 2010-тӥ аръёсы кӧс куазен соослы ӟег бадӟым юрттэт вайиз. Ӟег умой перезимовать каре соку, куке лымы ичигес, температурный режим кезьытгес и ичигес осадкиос. Вот со умойгес перезимовать каре и бадӟымгес урожай сётэ. Анатолий Золотарёв наукае трос выльзэ пыртӥз. Солэн ужъёсыз али но юртто быдэс Россиысь гурт удысэз азинтыны. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын Кузебай Гердлы сӥзем нуналъёс азьланьтӥсько. Соосын нылпи садъёсын, лыдӟиськонниосын югдытӥсьлы, гожъяськисьлы сӥзем пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Туннэ Кузебай Гердлэн творчествоеныз матысьгес тодматскизы Ижкарысь 100 номеро школаын дышетскисьёс. Соос доры куное Вавож ёросысь Гурезь-Пудгаысь нылпиос вуизы. Азьланьтэ Надежда Николаева. Ужрадэз усьтӥз «Эшъёс» ансамбль. Соос Кузебай Гердэн гожтэм кырӟанэз быдэстӥзы. Котькуд чураз со аръёсы улӥсь адямилэн улон-вылонэз, семья кусыпъёсыз, ужъёсыз возьматэмын. Тазьы кырӟаса но кылбуръёссэ лыдӟыса, нылпиосты югдытӥсен, гожъяськисен, тодосчиен Кузебай Гердэн тодмато. Ми кутскиськомы нылпи сад бордысен. Нылпи садын пиналъёсын со Кузебай Гердлэсь нылпиослы сӥзем выжыкылъёссэ, кылбуръёссэ, мадёнъёссэ, чисто ваньзэ соосты тодматӥськом соосын. Тазэ ми ужрадмес турттӥмы поттыны школае. Малы ке шуоно, бадӟым классъёсын дышетскисьёсмы асьмелэн тросгес, и соос тросгес калыкез кыскыны мед быгатом шуыса. Нылпиослы тунсыко мед луоз шуыса, куное Вавож ёросысь Гурезь-Пудга школаысь дышетскисьёсты вайизы. Соос Кузебай Гердлэн улон-вылонэныз тодматӥзы, кылбуръёссэ лыдӟизы но вордскем интыосысьтыз туспуктэмъёсты возьматӥзы. Со дано писатель, поэт, со юрттӥз удмурт калыклы, сое данъяса. Кузебай Гердлэсь улон сюрессэ эскеронлы Вавож ёросын бадӟым саклык висъяло. Али отын солы сӥзем музей ужа. Отчы элькунамы улӥсьёс сяна, кунгож сьӧрысь куноос но ӵемысь вуыло. Солы луыса, Вавож черкогуртын эшшо одӥг музей усьтыны малпамын. Отын ини Кузебай Гердлэн улон, дышетскон но ужан сюресъёсыз рос-прос возьматэмын луозы. Тросэз тӥни та Гердлэн музеяз ветлэмъёс чаклало, и таӵе веранъёссы но вань, та музее ветлэм пумысенмы кыӵе ке но бурдъёсмы кылдӥзы шуыса. Со, наверно, юнме шорысь ӧвӧл, Кузебай Гердлэн творчествоез но улонлыкез адямилы уката но кыӵе ке но улонлык пушказ кылдытэ. Табере 25-тӥ номеро лыдӟиськонниын ужасьёс Кузебай Гердлэн творчествоеныз Ижкарын улӥсь арлыдоосты тодматозы. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын кык школаосын но одӥг нылпи садын пуэдъя но гриппъя карантин ялэмын. Со сярысь ивортэ Роспотребнадзор. Тодон-валан сётон уж огдырлы дугдытэмын Ижкарысь но Глаз ёросысь школаосын, Сарапулысь нылпи садын. Нылпиос пӧлын висьыны усемъёслэн лыдзы шуак йылӥз тол каникулъёс бере. Берло арня ӵоже эмчиос доры ог 50 процентлы тросгес калык вазиськылӥз, но лыдпусъёс эпидемиен лыдъяськись гож доры вуэмын ӧвӧл на, шуо ӧнерчиос. Огъя шаерамы та дыре 9,5 сюрс пала адямиос черламын. Отысь 17-езлэн грипп шараяськиз. Кынмон висёнъёсын шугъяськись тужгес но трос Ижкарын Балезино, Грах, Камбарка, Каракулино, Якшур-Бӧдья но Сарапул ёросъёсын. 19-тӥ элькун тол гурт шудонъёс кутскытозь одӥг толэзь кылиз. Дасяськон ужъёс али азьланьтӥсько. Кытын улозы, кытын сиськозы но кин пумиталоз спортсменъёсты, та но мукет ужпумъёсты эскеризы Грах ёросын ёросъёсысь спортъя ёзэтъёслэн кивалтӥсьёссы. Кенешонэ вуылӥз Пётр Пушкин. Ну, нылъёс, дасесь-а? Да. Ойдолэ кошкоме лыжъяе. Грах ёросысь куасэн бызьылӥсьёс понна пӧсь вакыт. Нуналлы быдэ тренировка. Лымыё куазь но кышкыт ӧвӧл. Ӝоген элькун тол гурт шудонъёс. Мугорез но спорт тӥрлыкез дасянъя трос ужано на. Соин ужзы шоры учкытэк нылашъёс куас вылын. Нуназёзь милям дырмы ӧвӧл. Мон нуназёзь ужасько. Аслам уже вань, нуназе бере аслам машинаеным пуксьыса лыктӥськом, вайисько ваньзэ, вошъяськиськом, кин ку нуллэ. Вот. Нуназе бере лыктӥськом. Шудонъёсты радъясьёс понна но уж тырмыт. Али валтӥсез мукет ёросъёсысь спортсменъёсты гурт шудонъёслы дасяськонэн тодматон. Ёросэ 1000 пала спортсменъёс вуозы, тросэз нырысьсэ. Соин кыӵе сюрестӥ но кытӥ лыктыны юанъёсты но эскеро. Ужало районной спортивной командаослэн кивалтӥсьёссы. Ми соослы возьмаськом, кытын соос улозы, кытын шудозы, вань объектъёсыз, Граховен тодматськомы, кин соослэн кураторъёссы. Шудонъёсты радъясьёс ивортӥзы, соос дась мукет ёросъёсысь спортсменъёсты тренировкаосы ӧтчаны. Куасэн бызьылон трасса йылаз-пумаз вуттэмын. Грах спортсменъёслэн вормонъёссы пичиесь ке но, таяз учыре сюлмысь тыршом. Ёрослэсь данзэ одно утём, шуо соос. Ми люкаськом команда, милесьтым куро асьме муниципал кылдытэтын. Соин ик ми, шуомы, пример возьматӥськом, ми сьӧры мукетъёсыз но мыно. 19-тӥ элькун тол гурт шудонъёс радъяськытозь одӥг толэзь кылиз. Солы дасяськон ужъёс йылпумъяськемын ӧвӧл на, нош Грах черкогуртлэн тусызлэн воштӥськемез адӟиське ини. Пётр Пушкин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.